solta que Paulo estava na boa certa tudo no mundo e para essa sobre para essa aqui por mira ele não e ele não chung din nga na daw ni Pedro ay sino kami Pedro so ngayon ni asalen Hoy din nga yung papakali so kapatid ko nakaka ay buo pa din na mo hindi mang so chok hinta so like ay puso na patin now kaniti kapuso ng hamro sa manakataksahin nila hitaksahin Patin joy mo na ni pang. Hitak sa patin joy mo na. Mamrolal pa na ni. Ay rol halal pa na ni pega sa din ama joy mo na ni. Ami pega. So lain chok in chungui chok ding chunin pa mo ban no tero inti be hat din ka.
Aizol Presbytery KTP Conference Voi som thumna resolution pakuna alaurel sandam na kem sang ni som ni paruk sung hin nei nge ni sin ti in arela Presbytery nu le pa hai ku ma in sun ni sin tia arel su Presbytery standing committee in thung voi som sari le parit na resolution pakuna arel jun ni liai thokani sari sang ni som ni paruk sunga nei dingin ti ania takasun speaker ding le ke malo sing thaina dingin Presbytery KTP committee in boju hung boju hai sin tia arel su KTP committee voi som ku le pathumna resolution pangana arel dungjuin nilian thokani sari jun sang ni som ni paruk hin berotlang jema boka mang ania hi sandam na ke ma hin campers lut hi sesong unit ai thokin mi som pakhat aizol unit ai thokin mi som pali are siveng thlang unit ai thokin mi paku dap chua unit ai thokin mi parit zembok unit ai thokin mi som li le pakhat ania pasal hi mi som li le paruk ania nu ma hi mi som thum le pasare anre gen campers si mi som ri le pathum an lu thene Pathin ring sang tak mewin Aizol Presbytery thui tu hai chun sandam na ke mang bu saya lo tling takin hi voi su na top ni ang thlung thaya lo tak zeta hi taka hi kem lo tling na dinga rong bol na poimo tak menai pek tu speaker le counselor le hi kem ma mo purane tu ai po chunga lungril takin pathin mingin lom thu kanung sila jun hi kema sumle pai le fal le don atul ang mi hung petu in phal tak min phal tak hai chunga lom thu yang sila jun hi kema looting campers ding hai unit tina thui tu hai thanem ngai takin melo jong khom pe ka anni zarin campers tam takel bei seine ka tam campers ding hai khom anang thei unit thui tu hai chunga lungril takin lom thu yang sila chun hi kema fakle don tinga rong bol dinga mo phurnala dinga ei nge hai aizol unit numai pol are siven sang numai pol le zebok unit numai pol hai an chan bo seng ne so takin an hung thope ka numai pol hai chunga lom thu yang sila hi kem pula pol le mimal thilpe kung to tu ai po an thilpe kayang hilseng no then chun phang ma pek ta manta dam bong lu dam le poisa sum hai anung pe ka chung thilpe khai po za chun hi ke me lo tling takin eng mang thei ania thilpe pe tu hai po lalpan ale tam taka mal som na vur sing dingin ti sakna ein hlan ani atop na taka dingin midang lo thik no hai sin la zebok unit Christian Thalai Paul hai ku malom tukang ril numa Aizol Presbytery chairman kani nang khomin anni hin hi ke ma ding hin thal jung sum le pai atul ang an motor hai komisin la ing khom mang man ngai lobin ing kibel an mi hang tum pe khi lom eng ti tak zeta ma ting pe khom hi Aizol Presbytery Christian Thalai Paul hai kut ke poimo tak ni pe dingin dit sak nain sang tak eng in la nani